Kazan tahu buku song angtong mode dia berma norok naik tongol live mati bi sara Tripura pura kabar klaina bagai tabu kebang ma media nangtong reporter nangtong o channel on bagai reporter je ang namu sungai media je ang namu sungai borok ano call klaija di 6009036356 on number no phone number jak gangke ang sahorano reporter na thang angka nin tam nang tam tongna nangnai nini bike tongna nangnai reporter na thang angke bike ekdom nangkhugo nang himoi do busuk sam khlaimanai ingke nini smartphone tongna nangnai ingke nini police case kring ke chawo police case kring na nangnai ingke nini PRTC kaisa copy Aadhaar kaisa copy ingke tinta photo ingke nini 18 bosorni sai sakangna nangnai 18 bosor sai tola hangke sing samung khlairia 18 bosor je borok ni boys kajak borok no oro samung khlairana ingke tike sa doi jog ganang soi jog ganang thamchi doi tungya aba hairok bo ungna nangnai khajan takote buku song omo ang sawano jagawo norok khanai tong hangke kisano call khlaijadi sing jottoni sai sara Tripura wo joto khobor naraknani bagai borok kobang nangmani bagai Unokuti district ni 8 jona Unokuti district ni 8 jona norok Unokuti district ni jodi khanai tong hangke ano call khai hojadi Unokuti district ni 8 jona sing reporter tlangnai ingke te kaisa North Tripura ni ajagani bo 8 jona joto district no 8 jona khatlangnai Unokuti district ni 8 jona North Tripura district ni 8 jona ke Dolai district ni 8 jona ingke Khwai district ni 8 jona Gumuti district ni 8 jona South Tripura district ni 8 jona West Tripura district ni 8 jona Sipahijola district ni 8 jona ingke angtisa sapren Unokuti district ni norok no call khai hodi orne 8 jona tlangnai North Tripura ni 8 jona ano call khai hodi arni 8 jona tlangnai Dolai district ni 8 jona tlangnai obon mutamti Dolai district no kisa torma besin Tripura o ajagani 9 jona ki 10 jona phan tlangmanu ingke Khwai district ni norok bo Khwai district ko je kono borok reporter na mujoka media na mujoka no call khlaijadi arbo 8 jona tlangnai Gumuti district ni South Tripura district ni West Tripura district ni Sipahijola district ni 8 jona khetlangnai gachini sara Tripura jotoni sai media kabang reporter kabang coverage kabang khlaimanai jat kuna jaga thangai phunukmani jat chin Tripura sa bahake ma tong bahake ma sai tong bahake siglak jagoi tong bahake sek jagoi tong aborok no sini Tripura sa biskango phunukna bagoi sing kabangma borok nang ke tabu betoni khobor beton obahai nungnai beton hingkangke norok ni jeta video phaimani o video o jate rang kamani o channel jate rang kamani jeskapano video rohar puro nukjagai ma khlainai nukjagai report khlaidi sudo video sakha khorang baikhe saka ri rohka aba haikia norok nukjagai khoroksana chakre ang joto bahaki khlainai training soho bom haiki kok sanai tamo khlaina nang bomti session tamo khlaina nang abo rang joton detail sanai abo ojga salia abo khesing phone bai khlai salaisinai ang bagai beton bo manai je kuno onko problem khangka ang norok bai tongnai ang yaphango channel ni bon bagai interest tong hangkai kisa call khlaidi hingke je interest tongnai rung borokno bo video kisa share khlairdi jete nugya khlaina musung tongnai oni jaga roko chance maya abo hai borok no bo norok saimano ke tinin bagana singlasinai jotono hambai।